Ding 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 bam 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 No nii, sõbrad, tere! Mina jälle poolest täna pidasin kinni, et õhtul on jälle pimes, ma ei saa teha ja siis ma hakkan hädaldama. Et algatuseks on ralli jumala palve jälle ära kuulatud. Et Siili ralli tulekul, kergelt ralli lainel, siis ma siin enda ette nüüd mõtisklen lühidalt. Et oot, kõigepealt ma panen selle asja ka, kus mu see on. Et selle panen ka siia, niimoodi. Just nimelt õige Estonia Next Rallystar. Need tuletan teile meelde, et võtke ikka, et lähete Facebooki, seal kirjutad sisse Estonia Next Rallystar, tuleb see leht lahti. Seal on kõik rekvisiidid olemas, jutt on olemas, et sinna tehke ikka oma toetusi. Mina palgapäeval tegin, järgmine palgapäev teen jälle, nii et mul on eesmärk võetud, et kogu aeg panen. Ja siis võt ise jagan auhindatse ka on ju. Siis nüüd esimene asja ongi see, ma ütlen kohe ära, et võt eelmine kord tassi võitis loositahtel Peeter Rist. Ma olen talle ise kirjutanud, siis ma kuskil nägin ta midagi kommenteeris, seal panin ka vastus, et kuule, et võtta ühendust. Et sa võitsid tassi nagu, et kui keegi teab teda, antke talle teada, et ta võtaks mu kindlasti ühendust, sest on siuke asi nüüd, et kui see Siili ralli läbi on, ja selleks ajaks ühendust võtnud ei ole ja järgmist loosimist teen, siis siis ta langeb nagu välja, kui ei ole võtnud. See tähendab seda, et ta on loobunud ja siis seal oli veel kaks ära arve, et noh, siis tuleb nende kahe ära arva ja vahel loosida välja see tass, et tass on mul tellitud ja siis ma saan ära saata. Et see on just nagu selles mõttes vajalik teema. Ja otsus on lõplik, kohtunik Kalle Ojaste võttis sellise otsuse vastu, nii et lasta niimoodi jääb. Ja siis veel üks asi on see, et ma need auhindasid teen ja värki, eks mina tahan ka mammonat saada. Ja kulud pärast päris suured ja siis kui te olete mu videokes ilusesti ära vaadanud, vaata siis kui sinna YouTube's video peale klõpsed, siis seal alga on, et see kus jaga ja värki ja vaata seal on siuke asi, et saab aitäh öelda. No siis teete aitäh, saate mulle 2 euri kinkida, et siis ma olen väga häppid ja siis mul koguneb sinna ja siis ma saan järgmine aasta ka äkki mingisugused auhindasid panna, et muidu ei jõua enam ei jõua. Et võt niimoodi. Nii et aga mis Siili ralli on, et siis Ott on seal 2 korda võitnud, ütleme Jumal armastab number 3, nii et ma usun, et ta seekord nopid ka võidu ära, siis mina panuse tegin jälle tema peale läbi sinimust valgete prillide, nii et kui nüüd tuleb ära, siis on hästi, kui tule ära, siis edaspidi viimased 2 rallit, siis ma enam ei saa läbi sinimust valgete prillide panna, siis ma pean hakkama kuidagi teisti ennustama. Aga et ma ise usun, et äkki ikkagi vormistab ja võtab selle ära. Et on selles mõttes lahe, aga noh, muidugi ma kuskilt siin lugesin, et ta ise nagu kuskil seal vastas ja kirjutati, et ta nagu ise, kuidas ta oli seal, et ei ole päris kindel või et ta ei oska nagu midagi öelda, et kas tal õnnestub või ta nii, et ei ole midagi, et ei ole vaja siin püssi põõsasse visata. Hambad ristis ja tuleb täiega panna, et sul on kõik asjad see aasta juba ära juhtunud, et vast enam ei juhtu, nii et saab täiega panna, et noh, nüüd on vist nagu 3. korda see ralli, ütleme niimoodi, et Hundal pole seal väga hästi läinud on ju, selles mõttes, et mõlemad korrad oli auto kaotuseks, et esimest korda oli Vilmani 2019 mingi räige litaka, vaatame siin kohal selle video ära. Siuke vinge litakas oli. No, ja eelmine aasta tegi Esapekka ära, nii et nüüd ongi praegu sedasi undaega, et
kui ühesõnaga, Esa-Pekka on tore poiss, minule meeldib ta, aga vaid nüüd Esa-Pekka saabki näidata ära, et kas tema on ikka, ütleme selles mõttes, poole hooaja sõitja. Minu endale, mul endale tundub, et ta ei ole see poole hooaja sõitja. Võtta, kui kogu aeg oleks autos, siis on kõik jumala okei, aga praegu on igast üllatusmomente võib tekida, et Esa-Pekka peab ennast selles mõttes kokku võtma. Ta peab olema 100% nüüd seekord sedasi, et sõidab kindla peale, mitte et ei lähe sinna päris matkama, aga ütleme suures plaanis sõidab kindla peale. Ja Hyundai tiimi poolt on väga sportlik, kui nad ei tule sinna vahele ja hakka soperdama Oti ja Tiri vahelist heitlust. Selle pärast, et ühe auto nad saavad just nagu kaotada, aga Esa-Pekka ei tohi. Ei tohi, tema peab tulema lõpuni. Ja sest sellest rallist praegu oleneb kõik. Kui selle ralliga Ott suudab võita ja Tiri jääb võimalikult kaugele maha või kui niimoodi võtta, et erand kinnitab reeglit on ja et ei ole mingid erandeid, et kui Hyundai on kahel aastal on ta üks auto pannud mingi räige kobara, et siis ärme nüüd novilile kobara soovi, aga ütleme selles mõttes, et tuleks mingi tehniline värk, et Ott saab, ütleme, saabki mingid punktid siit ja et see vahe väheneks niimoodi, et siis on kõik heitluses sees ja on nagu äge. Aga no ühesõnaga niimoodi, et nad saaksid ausalt praegu võistada, et ei tule sealt mingid lolle korraldused, kulge, sest ma arvan, et see on nüüd see viimane ralli, kus siukest asja olla ei tohiks edasi, siis jah, siis tuleb nagu ütleme tiimes sõita, siis ma saan aru, kui nüüd niimoodi ütleme, et Ott ebaõnnestub. Et kas veab tehnika alt või muidu mingi jamps on. Et sellepärast, et ma usun, et see Chiili ralli tuleb vinge andmine siin, vinge andmise. Ja kõik on kogemuste poolest rikkamad, nii et ei ole siin midagi. Nii et noh, võt nii ongi. Aga nüüd Esa-Pekkaga oli ka litakas, ma panen siia video. Et saab selle video ka ära vaadata. Ja vaad siin kool ongi, et mis te siin arvate Esa-Pekka veast tookord. See oli nii väike viga, et lattaga läks sinna vasta kiva väekene ja oligi kohe pekkis, aga näe, oli. Ja et ma ütlen, et Esa-Pekka peab jalad kõhuvalt välja võtma ja keskenduma 100% korralikult rallile. Aga nüüd mis on järgmisena võtame Toyotsi on ju. No, Toyotsil on meeskond kõva selles mõttes väljas. Et ma arvan, et siin Ogieri välja ütlemisi vaadates, siis ma arvan, et Ogier läheb sinna nüüd ikka pussima ikka täiega. Läheb täiega juba ainu üks enese uhkuse pealt, et ta niimoodi ütlenud, et näed, et tema nii pessimist ei ole nagu latvale värke, see tähendab seda, et ta läheb sinna pussima, kõvasti pussima. Ja muidugi arvestades seda, et okei, erinevad tiimid, aga see, mis suhe, ütleme, Otil ja Ogieril on, et nad nagu sõbrad on ja siis ma arvan, et igas nad saavad ju, eks nad vaatavad seda mängu seda pidi ka, et Tirile 1-0 ära teha tead, et vahet ei ole. Kumb, eks Ogi üritab ise võita, aga kui näeb, et välja ei tule, siis tal on hea meel, et nagu Otile kuidagi toeks olla, mis siis, et ta teises tiimis on, ma arvan niimoodi. Ja ma arvan, samamoodi Ott ka, kui ametlikult ütle värki, aga sisemas on nii ja mine tea, mängivad äkki kokku kuidagi. Et väike, aga Ogi läheb kõvasti kindlasti vajutama. Rovanpera stardipositsioon on hea, aga praegu hetkel arvan ka seda, et äkki noh, see aasta ei ole ta kogu aeg selles mõttes rallikas istunud, on siin igast muid asju teinud. Ma ei kahtleda sõiduvõimetsega, ma mõtlen ka, et äkki ikkagi natukene nagu läheb rooste niimoodi. Et, no muidugi me ei tea kunagi, kui palju seal Soomes saab niisama vahelduseks käia sõitmas just nagu testimas seal territooriumi peal, aga põhimõtteliselt ma arvan, et tema läheb seekord ka teostama kindla peale. Sõidab nii kiiresti kui saab, aga riske võtmata. Ma ise arvan niimoodi. Et eks ta tahab ka järgmiseks aastaks juba hea põhi alla saada ja teine asja, keda ka ei taha näidata, et kurat ebaõnnestub siukestele lollakate asjade pärast, et noh, mis on pesu eestne muidugi juhuse tahe, aga siiski ikkagi ütleme niimoodi.
ja noh , helfin on nagu helfin on . ma ei tea , noh , vaata siin kõlakad liiguvad , mõtlen mina ise , mina arvan , et ta lüüakse Toyotast , no mitte , kuidas ütlen , mitte lööda minema , aga ühesõnaga talle pikendust ei tehta seal lepingu osas ja sellepärast ta liimist lahti ongi , nii et noh , näis , kas ta suudab jalad kõhu alt välja võtta või ei suuda . või ongi tal asi niimoodi , ütleme kõik köömes , kuhu ta läheb , no ega seal palju valiku võimalusi ei ole . ongi , et kas M-Sport või Hyundai . ja kui sedapidi võtta , siis on niimoodi , et see tähendab seda , et Formo peab jääma sellisel juhul Fordi . Colin Clark muidugi arvas , et ta jääb Fordi , nii et noh , ja ta ise , Formo ütles , et ta tahab kindlasti kaks lepingu , mis oleks kaheaastane , aga kui siin jutud käivad , et äkki Hyundai lõpetab üldse ära , noh , siis on see niisugune kahtlane osa , selle peale loota , et okei , pappi saad siis , et nagu Citroeni sisapekka oli , et Citroen pani järsku uksed kinni , ega siis Citroen maksis palka , ma arvan ikka mingisuguse . aga ma ütlen , no ma ise arvan millegipärast , et muidugi Formo ei lähe ta kuskile , et jääb M-Sporti ja niimoodi . ja nüüd siin Bajari teema . see on hea , et sõidab . see on hea , et Sesk sõidab ka , aga mis nüüd on kino jälle ? ma nüüd ei saa aru , kas ütleme , ma sain aru , et üks auto , Bajari sõidab siis hübriidiga ja Sesk sõidab niimoodi , et on jälle ilma hübriidita , nii nagu ta oli Poolas . aga milles siin nüüd point on , kas point on selles , et lihtsalt , et ei oleks seda asja , vaata , et vahepeal hübriid töötab ja ei tööta ja siis auto käitub erinevalt , et Seskil oleks lihtsam selles mõttes sõita . või see on jälle järjekordselt sihuke promovärk , et näidata , et see auto sõidab ka ilma hübriidita jumala hästi , nii nagu Sesk Poolas näitas , on ju . aga miks mulle endale see ei meeldi ? mulle meeldis see sellepärast , et praegu oleks äge , mõlemad kaks noort poissi on ralli üks autodega ja kurat küll , jätnud siis neile võrdsed tingimused , et siis saaks näha nagu kumb on parem , okei , seal on autoeelistused , auto sihuke vahe ka , et üks auto võib-olla parem kui teine . aga põhimõte siiski , et oleks võrdsed tingimused , sest praegu siis , kui Sesk on Bajarist tagapool , siis tal on hea vabandus on ju , et ta oli ilma hübriidita ja kõik , eks ju . teisipidi on jällegi see asi , et kui Sesk on , ütleme , Bajariga peaaegu võrdne või on kiirem , siis on muidugi jälle jama , eks ju , tead , siis on nagu selles mõttes äge , et näed , Sesk suudab panna ilma selleta kiiremini kui Bajari hübriidiga ja järelikult Sesk on parem , on ju . ja selle vaidlusmomendidega tegelikult võiks täpselt võrdne olla , et autod oleks vähemalt selles mõttes oma näidete poolest okei , aga no vahet ei ole , eks seal suured pealikud teavad , kuidas asju ajada ja ma ei ütle midagi . nii et noh , see minu väike lühike ongi , no Volmo suts ka , ega Volmo ilmselt nüüd ma usun , et ta seekord üllatab , aga mina ennustuses teda esimese kolme hulka ei pannud . sel lihtsal põhjusel , et ma arvan , et võidu võtab sealt see Tänak , teine Ogier . siis oli , ma äkki panin Rovanperä , siis Formo . ja siis ma vist panin Kirillovil , ma ei mäletagi . aga näis , Formo , ma kardan , et ta võib siin üllatada küll , aga noh , saame näha , ühega põnev see värk tuleb , eks ju . ja eks siis tuleb see küsimustik ka jälle ülesse , kes võidab Tšiili ralli . seal ilusti osalege , see on nii tore . siis ma saan jälle tassid võtta , et mul ei ole enam palju pingutada jäänud . et kolm rallit praeguse seisuga veel . Neid tasse tellida ja ma ei tea , ma varsti küsin ka , et võib-olla kui ma järgmise video teen , ma enne seda küsin ka , et kaugel see tasside jaoks selle kohvriga on või kuidas , et õnnestuks see tegemine või ei õnnestu . et Kauri Teemant oli ta nimi vist , et sõidab ka rallid , siukseid rahvarallisid , et tema teeb mulle , tal on sihuke vinge , mingi laserpink olemas , et siis sellega nagu teeb , et ma loodan , et tuleb äge , aga ma ei ole praegu küsinud , kaugel sellega on , et aega on , ma ütlesin , mul on hooaja lõpuks vaja . et siis on sedasi , et saab need tassid sinna plõkk sisse panna , on nagu kohver , et paned seina peale või lihtsalt kapi peale või mine tea , lähed kuskile rallile , suur sõprade seltskond , võtad kohvri kaasa , kõigi jaoks on kohvitassid olemas , on ju . nii et noh , et on äge ja siis muidugi Balti profiil pani meil ka välja väikse auhinna , see on nagu
mitte selle küsimustega, see on seoses selle WRC fantasiga, et saab nagu pärast siis välja loositud Makita raadio. Et see on ka tore asi, vaata rallidel kaasa võtta, kui siin Eestis on ja niimoodi, et siis on äge. Ja muidugi noh, peale seda siis kohe vast on Saarema ralli ka. Näis, mis saab, kuidas saab. Ma arvan, ma külastan seda rallit ikka ühel või teisel moel. Nii et eks vaatame siin mõned asjad lahtisid veel, aga ta tuleb suks real ajal, et ma vaatasin, et Saaremaa, et muidu on nagu esimesel nädalavahetusel, aga minu arust seekord on nagu teisel nädalavahetusel. Et nädalavis kavalad on, et on teinud niimoodi, et peale palgapäevasid, et siis on ju vahetud enne palgapäevad, et siis on palgapäevad. Ja mis puudutab Saaremaa rallit, ma ei tea, kas Gert Vilves või Robert Vilves näeb minu videot või näe, aga mul on siuke idee poisid teile. Et vaata, mine tea, võibolla mõnedel on niimoodi, et neil on kõvasti sularaha ja värki ja mingil põhjusel ei taha seal ülekannetega neid toetusi teha, et see aasta nüüd, kui Saaremaa rallit sõidate, see enda boksi juurde pange siuke kast on ju, et kus on kast ja pangege peale, et annetus või toetus Roberti 2025 aasta hooajaks on ja siuke kast, et siis kes inimesed seal boksi juures rallipargis käivad ja värki ja kellel viiekas, kellel kümnekas, kellel 20, kellel 50 taskus üle liia on, et saab ära panna, siis ma usun, et midagi saab ikka sinna niimoodi koguda, sest teil seda raha on seal vaja igas muudekski kuludeks, et selles mõttes mõelge mu idee peale, minu arust on see hea idee, et ei ole vaja häbeneda, ei ole vaja häbeneda, aga jah, ütleme niimoodi, et teen kahe kaameraga, vaatan kumma kaamera pildi ma panen, lõiguti panen võibolla teise ka, aga läks nagu läks, ma unustasin selle stiki panemata, tead, kui saab küll telefoni, nüüd on teine telefon, limonadi pudeli taustal niimoodi püsti, ma kardan kogu aeg, et ta kukub ümber ja ma ei saanud seda siukse koha peale panna, nagu ma oleks tahtnud, aga vahet ei ole, niimoodi, et ruulime kõvasti, tuleb äge nädalavahetus, rallid hakkavad selles mõttes kellaajaliselt ka normaalselt, enam tööpäeva ei sega, tööandjad on kõik häpid, et töölised teevad tööd, mitte vahi telekateks. Nii et noh, vaatame, äge saab olema niimoodi, et siin kohal ma lõpetan, öeldakse nagu ikka, pikki jutt on sitte jutt, väike jutt pole üldse jutt. Nii et ütleme niimoodi ja nagu ütlevad meie kõvad klassikud, siit on hea edasi minna ja ärge unustage. Vähegi võimalik on, siis YouTube'es, kui võtate lahti, seal on superäid täh või värki võtate sinna peale ja siis teile tuleb nagu telefoni arvele, kui telefonist vaadate plõks, sealt saate siis nagu 2 euri mulle teha. Siis mul on ka nii äppi, et keegi toetab, on ju. Et noh, seda just nimelt selle jaoks, et saaks ka auindasi värki särke vaja, et siis natuke hakkab üle jõu käima see asja. Aga okei, tšau, tšau, piip ja prillid!